¿Qué tal, amigos? Buenas tardes. Esta vez venimos a reparar una falla que está haciendo esta lavadora Whirlpool. No viene aquí el modelo, pero es de 15 kilos. Whirlpool, ¿verdad? Este modelo de lavadora. No sé, no dice el modelo, pero vamos a abrirla. Porque la falla que hace es que cuando la pones a llenar, no, casi no tira agua hacia la tina. O sea, no llena muy despacio. Y pues no, tarda muchísimo. Y cuando una vez que llena, una vez que ya llena y empieza a lavar, a la hora de enjuagar, hace lo mismo. Y la ropa sale jabonosa, o sea, no enjuaga bien. Entonces, esta es la falla que hace. Miren, tira ese chorrito de agua. Nada más tira eso de agua, ¿verdad? Vamos a apagarla. Esta falla puede ser varias cosas. Una de ellas es una válvula defectuosa que aunque tú le abras y a lo mejor ya se quedó una parte ahí pegada, ha pasado, ¿verdad? O llena de sarro y ya no permite el ingreso del agua hacia la lavadora correctamente, ¿verdad? Otra causa es que aquí adentro de estas mangueras lleva un sedazo, lleva lleva un sedacito, sí, una mallita para que no entren partículas grandes hacia la lavadora y puedan dañarla, ¿verdad? Taparla por dentro y sale más caro. Entonces, simplemente se abre aquí. No lo hago yo porque esa falla no es por causa de eso. Estoy enumerando qué es lo primero que tienen que checar. Su válvula, después el sedazo, ¿verdad? Y eso lo checan muy fácilmente. No necesitan quitar ninguno de estos dos y se puede paso por paso. Si quieren rápidamente cortar dónde está la falla, saquen desconecten de acá la lavadora, de acá abajo, acá está esta parte de la manguera, desconéctela, póngala aquí a su lavadero o algo. Claro, primero hay que, antes de hacer ese movimiento, perdón, cierre la válvula completamente, ya que está bien cerrada, desconecta la manguera, la ponen así, o en una cubeta, o en algo aquí para que no se vayan a hacer un regadero de agua. Abren la llave y si el flujo de agua es bueno, lo que tira la manguera, es que la falla no es ni la válvula ni el sedazo. La falla ya es interna, que es lo que presentó esta lavadora. Yo pedí la pieza que está fallando es la válvula de llenado, de la lavadora, bien donde deja pasar el agua caliente y el agua fría. Esa es la que está fallando. Yo la compré en Mercado Libre, me llegó en un día, me costó 500 pesos original, 530 pesos. Pues vamos a instalarla, ¿verdad? No tiene ciencia, lo pueden hacer ustedes mismos y ahorrarse mucho dinero. Y ahorita vamos a ver, pues paso por paso cómo se hace. Como quiera, ahí están los comentarios, cualquier duda que tengan, con gusto se las contesto, ¿verdad? Y pues vamos a empezar a abrir esta lavadora. Hay que atrás trae una tapa con 5 tornillitos. Primero hay que cerrar las llaves, ¿verdad? Cerramos las llaves, desconectamos las mangueras que van hacia la lavadora. Así, la desconectamos, la movemos y vamos a quitar una tapa que viene aquí atrás. Trae 5 tornillos. Posteriormente, yo para trabajar a gusto quito esto, ¿verdad? Esta botonera la quito y se quita completa para acá. Traía unas grapas aquí y unos ganchitos acá de este lado. Las grapas de aquí bueno, yo lo hice así, ¿verdad? Hay que meter la mano, aquí está la grapa, hay que meter la mano por acá. Y permítanme un segundo.
Déjenme, les alumbro un poco. Ahí está la grapita. No, miento. Esta está arriba. Esa de arriba. Esa de ahí que estoy alumbrando. Tiene una de aquí y una de el otro lado. Esa grapita, ustedes pueden meter la mano por aquí. Por aquí la pueden meter. Y la van a sentir. Metan su mano y los dedos hacia arriba, porque aquí está. Si llegan tranquilamente, porque la tina se mueve. La tina tiene movimiento, entonces mire, meto mi mano y me sigue la tina hasta allá. La apachurro un poco con mis dedos y empujamos, ¿verdad? Hacia arriba. ¡Pum! Igual de este lado, metemos la mano, la pellizcamos y sale. Porque esta tapa sale primero así. Entonces primero hay que hacer esto. Sale, track, así. Por dentro también la pueden ver, la grapita. Por dentro la pueden ver. Y si quieren la pueden quitar por dentro con un desarmador plano largo, ¿verdad? O algo, como ustedes quieran. Yo le quité así como les estoy mencionando. Ya una vez que, pum, bota hacia atrás, luego ya lo sacas y se queda recargado hacia acá. Ahorita van a ver el video. No se me hagan bolas. Bueno, vamos a proceder con esta reparación de esta lavadora Whirlpool de 15 kilos. Bueno, lo primero que hay que hacer es... Yo ya lo tengo medio quitado, ¿verdad? Pero lo volví a montar así más o menos para poderlo explicar. Lo primero, hay que desconectarla de la red de agua, ¿verdad? Aquí están las mangueras y aquí es donde va. Estos son las roscas de la válvula de llenado de esta lavadora. Hay que quitar los tornillitos que van aquí. Son 1, 2, 3, 4, 5. Son 5 tornillos que hay que quitar, ¿verdad? Quitan la tapa. Esta tapa de fierro. Ahí se me cayó un tornillo. Bueno. Ok. Y ya queda esto a la vista. Esta pieza es lo que es la válvula de llenado. Así es como va. Lleva en la parte de acá atrás, lleva 2 tornillitos. Ahí están los agujeros, yo ya los quité. Ahí van 2 tornillos. Lo pueden quitar así como está. A mí la verdad no me gusta batallar mucho. Entonces lo que hice fue desmontar toda esta parte donde vienen las botoneras. Y es muy sencillo. Lo sostienen esa pieza de aquí, que para accesar hay que pellizcarlas. Esta pieza de ahí, vamos a ver si se alcanza a ver. Esa hay que pellizcarla, es como una grapita de pellizco. A mí se me hizo más fácil de adentro de la lavadora, de aquí adentro, meter la mano por aquí. Esto baja un poquito y se mueve, tiene movimiento. Entonces yo metí mi mano por aquí y lo alcancé, lo pellizqué y lo moví. Entonces quedamos, meter la mano aquí y afortunadamente la tina se mueve con tu mano, entonces tienes manera de agarrarla, la pellizcas y la empujas hacia arriba. ¿Verdad? Aquí se ve mi dedo. Donde la empujé y pum, ya la botas. Igual acá la de este lado. Entonces ya tienes manera de zafarla y retirarla así. Estas son las grapitas que les digo.
Estas son las que hay que pellizcar desde la parte de abajo. Cada quien puede hacerlo como se le haga más fácil. A mí se me hizo más fácil de abajo porque no tenía ahorita la manera de un desarmador más largo, plano o algo para botarla. Entonces ya lo quité y me quedan libres los tornillos estos que ya los quité. Aquí va un tornillo y aquí va el otro. Yo ya lo quité, ¿verdad? Ya lo desmonté y quité, nada, simplemente sale así la pieza completa. Yo ya había verificado que pues no tiene sarro ni nada, simplemente pues dejó de funcionar, ya no tiraba, ya no metía agua ni de la caliente ni la fría, metía un chorrito, entonces batallaba en llenarse y luego después ya si yo le ayudaba con una manguera a llenarse y ok, lavaba, pero a la hora de enjuagar volvió otra vez a no meter el agua y la ropa salía con jabón. Entonces esta pieza la compré por internet. La compré por internet, me costó 530 pesos, ¿verdad? No lleva nada de tiempo quitarla. Me costó muy barata, original. Si se fijan, mi lavadora es del 2013 y marca esta parte, W104-72844. ¿Ok? Bueno, esa es la parte con la que lo pides, con la que lo buscas, pero la que me llegó es esta nueva. Y aquí está un testigo de lo que estamos haciendo. Bueno, la que llegó, se fijan, es un número de parte distinto, pero es exactamente el mismo. De hecho, cuando la compré yo en internet, ahí marcaba que era el número, marcaba este número y que marcaba que era reemplazo exacto de este número. Entonces no tenemos ningún problema. Es la que lleva aquí y es original. 500 pesos original. Está nuevecita. Ya viene con sus arneses. Yo los había quitado, aquí están. Pensé que iba a venir así nada más, sin su cableado. Entonces aquí lo dejé. Pero si viene con sus arneses nuevos, pues los voy a utilizar para que sea todo nuevo. Y nada más montarla. Y ahorita vamos a poner los tornillos para que vean cómo va quedando. Y conectarla y probarla que ya nuevamente tire agua. Ok, bueno, un pequeño tip. Esta abracerita abraza el arnés y va aquí, permíteme un segundo, y va en esta parte de aquí va, es como una grapita, ¿se fijan? Y va aquí, y va en la pieza anterior, lo quité y lo puse aquí. Para que sujete el arnés y no se mueva ni ande estorbando por ahí. Yo pues la decidí utilizar de nuevo. Si se fijan, el mismo, es como un cincho con una abrazadera. Entonces yo lo que hice fue, con este desarmador plano, que viene con mi navajita Victorinox, lo metí, ya verán, lo metí aquí atrás. Aquí, bueno, aquí no se ve bien porque está. Pero la cosa es que lo metí aquí adentro, el desarmadorcito, y pude sacar la otra parte del cinchito para poderlo sacar, el arnés anterior, y poderlo reutilizar. Ya está, se fijan, ya está suelto. Entonces no es nada más pues, con lo que ustedes tengan en la mano, ¿verdad? Aquí de hecho se ve la patita que hay que mover. Esa patita, ahí le meten el desarmadorcito, track, y botan el seguro y el cincho corre para que se pueda abrir. Y para sacar el arnés completo, esta pieza va aquí, ¿verdad? Aquí va. Ay, perdóname.
Era, acá está, perdón, esta pieza. Esta pieza va aganchada así. Va aganchada así, aquí va. Bueno, ahí va. Ahí va aganchado todo el arnés que va conectado a la nueva válvula. Para poder quitarla, yo usé unas pinzas de punta para poder con ellas presionar aquí. Presionar aquí el candadito este. Permíteme, es que con una mano no tengo aquí mi tripoide y no puedo hacerlo con toda una mano. Bueno, la cosa es que traen este seguro. Este segurito de aquí. Ese segurito de ahí. Ese segurito de aquí traen. Ese. Entonces lo presionas con la pinza de punta. Desde aquí. Track, y lo sacas. Si lo quieres sacar con la mano, agarrándolo de aquí, te vas a traer todo el cableado o puedes dañar la pieza donde va puesto esta pieza. Entonces hay que oprimir con la pinza de punta desde aquí, track, y lo jalan y ya viene. Bueno, aquí está el arnés, este es el arnés viejo. Voy a usar, perdón, el arnés que viene ya de fábrica con la nueva, y vamos a conectar. Voy a poner aquí esta grapita que aquí va, esta pija de plástico, para poder sujetar nuevamente el arnés aquí. Bueno, sigamos. Bueno, ahí quedó ya puesta. Aquí lo amarré con el cinchito este. Y aquí va el arnés, miren, se fijan. Sube por aquí y viene por aquí y ya está conectado acá donde debe ser. Ya está con sus tornillos que les comentaba. Está uno y el otro, ahí está. Ok, ya quedó fija. Ya nada más vamos a montar todo. Primero va la botonera. La ponemos y luego instalamos la tapa de acá atrás, sus tornillos, y listo. Aquí está el arnés viejo que traía esta válvula vieja. Esta válvula que está aquí vieja, ya está la vieja, venía con su arnés, pero ya lo vamos a desechar, puesto que ya la nueva traía su arnés. Bueno, sigamos. Bueno, ya hemos acomodado la lavadora, ya está conectada, no hubo fugas. Voy a poner como si fuera a lavar. Bueno, ya nada más está ahí. Vamos a darle aquí al play. Perdónenme, me disculpa, un pequeño error ahí. Está desconectada. Ahí está. Es que hay que desconectarla, muy importante antes de trabajar con ella. Hay que desconectarla. Bueno, vamos a ver. Vamos a ponerle aquí a inicio. Ok. Vamos a ponerle aquí a inicio. Ahí está. Ahí está perfectamente llenando ya. ¿Se fijan? Y listo. Ha quedado reparada por ustedes mismos, ahorrándose de perdido 1000 pesos de perdido. Porque pues la persona que venga a arreglarle, digo, todo el mundo tiene, como dije en otros videos, todo el mundo tiene derecho a ganarse la vida, pero también todo el mundo tenemos derecho a ahorrar, ¿verdad? Y es una reparación que vieron, es muy fácil, no requiere de gran habilidad, y sí se ahorran bastante dinero, porque pues es 500 pesos que cuesta la pieza. Normalmente cuando te la vienen a traer, le suben una lanita a la pieza.
más el que vengan, ponle otros 1000, 1500, que te cueste 2000 pesos la reparación, ya con la pieza. O sea, nada más costó 500 pesos y ya la tenemos arreglada. Entonces, digo, ya ahí ahorramos bastante, es tiempo difícil, es tiempo de ahorrar. En otro video les voy a enseñar cómo cambiar los tirantes que lleva la tina. Cuando empieza a hacer mucho ruido, que lo prenden y empieza a oír un golpeteo muy fuerte, es que ya están vencidos los tirantes. Lleva 4 tirantes que sujetan la tina, ven que tiene movimiento. Lleva como unos resortes también, son como unos amortiguadores para que no golpetee. Entonces, eso ya en otro video les voy a enseñar cómo cambiarlos. También es muy sencillo y muy barata la reparación. Bueno, espero les haya servido y cualquier duda estamos ahí a sus órdenes. Saludos.